Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó murubbi ól? Acá gorí bála asó. Tói engor hotá yiánor zoriya, eçé hoiyé de hotá yiánor zoriya. Tói engor loiyóre zedukkún Europe Amerikar maze international law mozin de asé, tará Rohingyar hókolla buli ham duraduri gorar fora. Itará bekkún Mog bagir loiyóre milla accílo, ehóno milla, muúmikká itará mili táibo de yíanor sobut, hotá yíanor zoriya sobut. Bana sirif hé dure kafi no. Rohingyar hókor jomaat zedún hátiyar dóriyóre nizor hókolla buli juddu jihad gorer moidanor maze, iínoré zedún zulum goijjé adde goráiye itará, iínor maze bekkúnor maze itará sáñt asé. Hédinna goto aijja ailla goijjé de, Nobi Hosen Akkur gurufore adde Islami Mahazore toba de borot goijjé de goráiye de, óde óde ei manúic iíne. Hotá yíanor zoriya bek clear. Confuse íbar kessú nái hoiyé de yíanor zoriya bek clear. Hotá bekkúne ene goillói. Loz íbar dóri bekkún goillói. Tói fura Rohingya koumore hoitám ma óde bazi ókkol. Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi mainte buliyóre, añí ki hoitám, song gorí hoitám né? Añí nize Mog bagire support goittám. Rohingyare Rohingya hoi maniyóre zodi itará añárar mati mili tuáñra military hókumotor duñra hoite buli, Mog bagittú Rohingyare hátiyar dóro ge añárar mati añí dawot diya no hoitó. Song gorí hoitám né? Añí nize bade nizor koumore dawot ditam. Mog bagir mati mili hoitam. Mog bagi honnor maze hoiyé de Rohingyare Rohingya hoiyóre maniyóre hók dibo hoiyé de honnor hoiyé de. Itará manai faijje né? Hé, aijja foijjonto mainné né Moge, manibo né muúmikká? Kiyór uore Mog bagire sáñt dedde? Yián to ekkán hotá sual uçé, onora añáre hóraf hoilé hoit faribá. Borma military hóraf óileyo, íba dec yíanor hókumot, yá dec yían aijjó Bormar dec. Buijjó né? Rohingya koumore zulum goijjé deri, hókolla buli duniyare insaf diyé de, ótote hókumotor, Borma hókumotolla, military hókumotolla diyé de. Buijjó né? Mog bagilla no. Tóile añárattu hók saá óile mila foille, óde óde military hókumot loi, Borma loi miliyóre hók toó óito de. Kiyólla yían dec Bormar. Añára Rohingya koumore zulum goijjé de Bormaye. Moge goráileyo tarár muúntu di goráibo. Tóile hók tarár di tuwa óito, tarár to tuwa óito de. Ítarar loi irada asé, kursi boi faro, zeng gorí faro, table boi faro, ítarar loi miliyóre hotá hoó óito de. Mog bagi ki? Mog bagi ki? Mog bagiye Rohingyare Rohingya hoi no mane diyo, Mog bagiye military hókumotore no mane diyo, to Mog bagi ókkole, Mog ókkole. Yián itará no zane de né? Confuse íbar kessú nái, yián hoódde tui. Ó beça Thonging, hoddúr boc óiye tottí. Fonna de Bormattú fori aiccé de ancto kelas no sobut asé de. Ancto kelas fonna fori, buzi hottú neillós, yá ar zonore murder gorí neillós de. In detail bekkún añára zani, no hoói de. Buijjó né? Ar zonore murder gorí, murder case ot bazi neillós de tui, buijjó né hottú. Ancto kelas fonna fori tui sobut asé de. Bar kule neillós de, dura duri gorí re, ki ki foijjós, English hoó cíkkot diri. Tor asas fonna óile ancto kelas. Yangon University maze foijjó de hono sobut udda nai tui. Buijjó né? Yangon University maze fonna foijjó de hono sobut udda nai. Buijjó né? Tui buzile ki buzibi? Dhoóñr maincór fua hoi faribi. Buijjó né? Tor dam hame kissú nai. Tui maincóre fura koumore gumra banai de tura. Buijjó né? Hotá hoile hotá beci hoó foribo, buijjó né? Iíne fura koumore borbad diye de, iíne dibo de iíne. Mog bagi honodin hók no dibo. Mog bagire tuáñra mani faijjó né, aijja foijjonto ki buli sáñt dór bagi hodinore. Duniyai tarare accept goijjé né, Mogore Bangladesh koi, Arkanor giros koi tarare accept goijjé né? Ítara zendilla hókolla lore, Rohingya hókolla lore de. Ítarar loi milibar ki hono sowal uddá no uçé Rohingyatti. Zodi Rohingyare Rohingya hoi mainte buli arek ekka mosola óito. Yián to tuáñra manai no faro. Tar bade hono confuse ówa no foriba, hoódde tui. Hoddúr elom dara de, hoddúr siyasot dara de, tui ki zanon de tui? Dui cór English zanon de ne? Wallah, bloody bastard ókkol tuáñrare, ó Allah, ki hoitam. Rohingya uira suwadde, mazottu uggwá de hoódde, itar nam ot añáttu no aiyér, ite mi online. Itara mani koumore uskai dil de, hotá hín óite, document hín óite, Facebook or sobut wagaira hín bekkún loiyóre. Document sobut sáñte ehón time ki goijjé de 2016 óite loi Rohingyare genocide goríbolla, itara date Ma Ba Tha party hoiyóre, gain bainiyóre date Rohingyare genocide goijjé de hín. Sobut sáñte itara zuban loi dua Facebook or maze itara hín lekaleki goijjé de Rohingyare genocide goríbolla. Hín bekkún document sobut sáñte ICJ court or maze de asé, ebar maze tuli dóijje diya. Buijjó né? Hín fúniyóre bóle itara tiní zon ya Naypyidaw maze arbar uggwá dol óiye. Te dol óiye de íba de asé, agor dilla ende dol óiye de no. Te itara hodin moksod loiyóre dol óiye de, zetór maze ICJ court or maze itara de asé fúnali document sobut sáñte soler, uira tu kuira suite loiyóre, Tóile ítarattú yá gúm háram ói giyé goi. Hotá buzón né? Te eçé bicí lamba gorí hoó, baiththá gorí onora buzó fán hoiyí diba. Te buzá de incáallah biiznillah, fura Rohingya koumor loi muhátabe bazi ókkol añára kessú gorí no faille komse kom dua to gorí no fari, gorí farir. Fañs ottó nomazor maze dua goijjum añára, añára Rohingya koumor jenosaidor mamela solodde ICJ court or maze, yiánor maze añára Rohingya koum insáf fai fán. Allar hañsé dua goijjó bazi ókkol, óde mujrim ókkol, mujrim ziíne Rohingyare zulum goijjé, ítara zulumor notija foijjonto foóñse fán. 2016 maze de asé, kuttara su, kuira su, uira su hoódde, tiyá Arkanor maze zaiyóre de asé, zatturar dórmo goríyore koumore uskai di, tarár Buddhist ókkolore uskai diyóre de asé, Rohingya koumore jenosaid gorí di, geraiyé di, híyanat de, ar uira sur uggwá dhoóñr asé de, Tidagu ne Midagu hoódde gainja, ete óite ar Min Aung Hlaing e de asé, ítarar hotáre support goríyore Min Aung Hlaing e tarár fúañti de asé, mani sáñt diyóre Rohingya koumore jenosaid gorai de yían sobutor sáñte ICJ court or maze ziba ICJ r céne Suleiman hoódde uggwá fuaye íte tuli dóijje hoódde. Buzón né? Document sobutor sáñte uira sur nam agiyé goi, Tidagu ne Midagu hoódde Londaiya, Tóijja, íta nam agiyé goi, Min Aung Hlaing nam agiyé goi, hotá buzón né? Tóile mor báiyain, mumikká kiyó óiye hoódde ziníc yían intezar goró, Allar hañsé bicí bicí dua goró bazi ókkol, añára Rohingya koumolla buli yían de asé, bicí ekkán añárar, mani Allar niyamot bicí ekkán cúndoijja bokto, ibár maze añárattú hámaká Allar hañsé dua gorón sa, taki añára Rohingya koume de asé, zulum hái de híinor de asé, bodola fai fán, insáf fai fán, bazi ókkol buijjó né? Ar eçé to ekkán hóbor eçé uçí aiccé diya. Military torfóttu zibá commission banaiyóre Netherlands or maze firaiyé, Funani Solibodi area, Kukulang ítar nam. Ítara fusón goríyore ar uggwá Tida Thun ki nam uggwá maiyafua Bormar. Military fokko ói giyé diriya. E hóbor yián hoddúr sóiyi hoddúr golot hoi no fari, añí zinna icára di yián eriya. Ettú hoódde Netherlands foóñsiyóre Min Aung Hlaing loiyóre de asé ítara taallukat cúri felaiyé. Zibá internet loiyóre zibá taallukat goittó ba, buijjó né, online íba hári giyé hoór. Ítara dái giyé hoór sadde, buzón né? Ítara eçé taallukat cúri felaiyé hoór sadde, Min Aung Hlaing loiyóre taallukat cúri felaiyé. Ehón tará net loiyóre de asé online ottu taallukat gorí no farer, en hoór sadde, hotá buijjó né? Toi ibá media hoddúr sóiyi hoi no fari, baral hotá yián eçé media ttu hoór diriya. Toi fura koumore abbar hoóinde bazi ókkol, mujrim ókkol, iín gañtor bútottu tuliyóre loi aiyé de dahá za document sobutor sáñte. Ítara inkar gorí no fare de endilla sobut ókkol dehár. Hotá buijjó né, uira tuye, Arkanor maze aiyóre 2016 maze bekkúne deikkó, añí onorare to tama gorí dilam. Budirong maze, Utamaka maze aiyóre de asé, er mutallek hoilde, Arkar armyr hode, iya hode añárar Borma mulukor iya, Mog bagi ókkolor bol, añárar bol en hoilde ri, en gorí tula dilde Mog bagire, ei uira zoiti. Tarar koumore tela di, Buddhist ókkolore tela di, Rohingyare genocide goríbolla buli ere de Ma Ba Tha party banai di giyé de iba, ítara duní zon, ei tour duní zon. Duní zonor nam aigiyé goi. Arkan hotá hoilde uira tuiwa, te mi wa on sata, ken gunda so, te mi wa on sata. Fet buri hána háile, añára Rohingya zuban ma hoduwa. Ki hábi háile goi, tor hákiri okto aigiyé háile goi, hoduwa, endilla hoi deri. Te mi wa on sala hoi, mani, hotá endilla deri. Bát fet buri háile goi, tor hákiri okto aigiyé goi, en hoire, Rohingya koumore de asé, engori thesara ere hotá hoile, tara koumore uskai diyore, in bekkún, ere bekkún tar, mani, Facebook or page óite, íte hotá hoilde hín óite, document sobut bekkún ere loiyóre ICJ court or maze tuli diyé de. Buijjó né? Toi fura Rohingya koum dua goríba bazi ókkol. Añára Rohingya koum, duniyar torfóttu añára insáf faitám. Ar de asé moidanor maze zine juddojohod gorí nizor hók olla buli Mog bagir nam aiyé fán, hás gorí Arkan hotá. Mog bagir nam aiyé fán. Mog bagi yó añára Rohingya koumore zulum gorer de yíanor. Mog bagir nam aiyé fán. Zeddur faro eddur, mor báiyain. Allar hañsé dua goríba. Zarare ze Allah zeddur toufik diye, Mog bagi genocide gorer de Rohingyare, iínoré yó ICJ court or maze mujrim thóraiyóre, ei giyar dóilla, uira su, kuira su tarar dóilla, Min Aung Hlaing tarar dóilla, mujrim banaiyóre ICJ court or maze tulibálla kucíc goró bazi ókkol, Mog bagi lagatar zulum gorer Rohingyare, aijjó Mog bagir nam no aiyé, Mog bagir nam aibó fán lager, Mog bagilla yó mujrimana zin horkot ókkol goijjé Rohingya loi. Iínor de asé, uçí aiyé fán duniyar muntu bazi ókkol añára dua goríba. Mog bagi yó Rohingyare genocide gorer de yían. Mani, ICJ court or maze duniyar de asé, criminal court or maze uçé fán dua goríba bazi ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.